Тӑнӑҫлӑ та телейлӗ пуласлӑхшӑн ирсӗр фашистпа пурнӑҫне хӗрхенмесӗр кӗрешнӗ асатте кукаҫи, тылра ырми-канми фронта пулӑшнӑ асанне кукамай умӗнче эпир ӗмӗр-ӗмӗр пуҫ таятпӑр. Ҫак тивӗҫе асра тытса Ҫӗрпӳ районӗнчи Тури Шурҫырмара палӑк уҫрӗҫ. Тури Шурҫырма пӗчӗк кӑна ял. Унта 58 ҫын шутланса тӑрать. Вӗсенчен шкула ҫӳрекенни пӗр ача тата кӗҫӗнреххисем темиҫен. Анчах пӗчӗк ялӑн чунӗ пысӑк. Таса тӳпеллӗ пуласлӑхшӑн этем чӑтайми терт-асап тӳснӗ асатте-асаннесен ячӗпе палӑк лартас тенине пурте ырланӑ. Инҫетре пурӑнакан ентешсем те тӑван ялшӑн укҫа-тенкӗ хӗрхенмен. Агрегат заводӗнче эпӗ ӗнтӗ 26 ҫул художник оформитель пулса ӗҫленӗ. Эп ку проекта ӗнтӗ кӑтартса та хаялхӑхне паллаштарса малтан, салтак ачисемпе малтан калаҫтӑм пуринпе те, ҫак ял ачисемпе, салтак ачисемпе. Вӗсем пурте мана хирӗҫ пулмарӗҫ, мана шантарӗҫ, пулӑшма тесе, пулӑшатпӑр терӗҫ пурте. Кайран ял халӑхпе пуҫтарӑнса кунта ирттертӗмӗр. Вара чул хутӑмӑр светить тусах. Пуҫаруллӑ ял ҫыннисене тав тума Шупашкартан строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов тата Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Борис Марков килсе ҫитрӗҫ. Ялтан вӑрҫӑ хирне 61-ӗн тухса кайнӑ. 31-ӗшӗ каялла таврӑнайман. Халӗ Тури Шурҫырмара пӗр ветеран та юлман. Ҫав тискер вӑхӑта тӳснисен ячӗпе тылра ӗҫленӗ Рея Степанова калаҫрӗ. Ялта вӑл чи ватти, 92-ре. Ман пек пурӑнӑр, ҫамрӑксем сывлӑхлӑ пулӑр. Ан ватлӑр, чечек пек хитре ҫӳрӗр. Эпир нушта курса, утса, кутамкка ҫакса, макӑрса ҫӳретӗп вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Ял-йыш пӗр ҫын пек пулса паттӑр ентешсене сума суни кунта ҫуралса ӳснӗ Николай Ишентей паллӑ ҫыравҫа сӑвӑ ҫырма хавхалантарнӑ. Никам та лӑпкӑ юлман, палӑка лартма кӑна мар, уҫма та ав туялли кӳмелли таранччен пуҫтарӑннӑ. Кунта никам та айккинчен юлман. Кам мӗнле мӗнпе пулӑшма пултарать? Ну, камӑн укҫа-тенкӗпе, камӑн укҫа ҫук, хӑйсем пырса ӗҫлесе те кам мӗнле пултарать, кунта ирӗклӗ нимелле. Тури Шурҫырмасем палӑк лартнине пӗрремӗш тапхӑр кӑна-ха теҫҫӗ. Малашне ку тавралӑха хӑтлӑлатасшӑн, йывӑҫсем лартса Ҫӗнтерӳ паркӗ уҫасшӑн. Ял старости калашле, килекенсем кунта чарӑнса палӑк ҫине ҫырнӑ ятсене вулаччӑр, пуҫ тайччӑр, чечек ҫыххи хуччӑр, ялтан тухса кайнӑ чухне ырӑ ҫулпа ҫӳреме пил ыйтчӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.